Mbuo dorh jienv ninh cuotv aqv, cuotv taux naaiv zuqc ninh nyei fangx yiem naaiv. Nyei fangx yiem naaiv, ninh zoh yiem naaiv, ninh dorh jienv cuotv aqv. Dorh jienv bieqc cie, fongv bieqc cie ih zanc. So you get her on it, just keep her level and just push her right in. Okay? One, two, three, lift. Just keep her level. Fongv bieqc cie ih zanc. And we just push. Very good. Ninh nyei fangx fai naaiv, ninh nyei dorn. Yietc zungv bouh ninh. Deix ninh fun-faqv lorqc. Naaiv taux zoux gemh aqv yiem naaiv. Zoux gemh naaiv jangv nyei lorqc, camv gorx gauh cie, ndau gauh taux jiex, faaux taux jiex. Jangx yaac jiex bung njiec gauh fatv lorqc, mv baac mv jangx se yaac jiex bung. Naaiv mingh go nyei, cie camv deix nyei. Liuz mv bung yaac zoux gemh, i bung naaiv jangv gauh lorqc, deix maaih deix mienh daaih mangc ninh mbuo nyei diex maa muoz-doic daaih deix nor. Mv bung naaiv ninh mbuo zoux daaih yietv wuov zoux benv faaux gu'nguaaic daaih, mborqv mbuox la'haic faaux gu'nguaaic hlang nyei hnangv nor. Ih zanc nor ninh mbuo mv zoux hnangv nor loh, mv zoux hnangv nor ninh mbuo zoux benv faaux gu'nguaaic hlang nor ninh mbuo mv zoux aqv. Mv deix naaiv zoux daaih lauh haic, ninh mbuo mv benx japv miev, mv benx mbietv miev lorqc haic, ninh mbuo ih zanc ninh mbuo mv zoux aqv. Ih zanc deix zoux daaih lauh haic. Ninh mbuo zoux daaih baengh ga'ndiev mingh zoux benv naaic, ninh mbuo zoux daaih baengh ga'ndiev mborqv mbuox la'haic hietv fangx laaix hietv ga'ndiev, mv hietv gu'nguaaic. Yie jiex go nyei. Naaiv ninh mbuo zoux daaih ninh deix naaiv yuonh nyei kuh japv miev. Mv bung deix naaiv benx japv miev, benx mbietv zuqc longc wuov jaqv mbietv hnangv, mv longc jaqv nor mv benx mbietv aqv. Naaiv taux daaih lorqc yie naaiv. Jiemv nzatc, jiemv nzatc huing. Hoqc jienv wuov sei daaih. You okay over there, Daniel? Lift, please. Lift. Perfect. Elder. Zoh nzueic nyei, zoh nzueic haic. Anybody, or anybody over there, 嘴嘴. Okay. More immediate family, okay, children, Come here, Dallas. Come on, Chloe. Come and sit over here. Yeah, when you get seated, and then when you feel more amazing, raise it. Okay. So we're good. Yep. Deix nanv jienv daaih jienv buoz-maatc baeqc nyei deix, ninh mbuo guangc bun, benx guangc faqv mi'aqv loh. Liuz zungv daaih tengx gaeng, gaeng ninh nyei sin-zei, gaeng jienv daaih taux naaiv hitv jienv naaiv. Daaih lorz biomv daaih mbuo kungx se njiec, kungx sou njiec. Thank you. Mbuo mv baaux nzung aqv, mbuo mv baaux nzung jang. Jang hnangv mbuo baaux mi'aqv. Ninh biomv, biomv baac aqv. Ninh biomv liuz nor mbuo, se mbuo yietc zungv daaih naaiv mangc jienv Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, huaax se naaic, Yesu mienh mv nangc nyei, mv nangc buov ninh nyei, buov guangc la'haaix wuov Yesu mienh mv nangc buov. Za'gengh mv haih fungc zoux se buov hnangv nyei. Jiex duqv jauv, jiex duqv mingh nor mbuo zuqc naaiv bungx njiec ndau. Ih zanc mbuo yietc zungv daaih naaiv se mbuo zoux norm nduov zingh ginx gorngv buatc jienv mbuo Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux nyei. Heuc mbuo, ninh zuqc jauv nzuonx nie, ninh se Tin-Hungh longc nie nanv daaih. Ninh yiem wuov Ging-Sou nor, Tin-Hungh gorngv mbuox, yie doqc wuov Tin Deic Douh da'2 zaang da'7 yiemc ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv deix nie, nie-mbung nanv cuotv dauh mienh daaih, yaac biomv maaih maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng mingh, ninh ziouc benx maaih maengc nyei mienh aqv. Wuov zanc se Ziouv jiez gorn zeix lungh zeix ndau se zorqv nie-mbung daaih nanv dauh mienh daaih, mv maaih qiex. Ninh bun ninh nyei qiex, mv dauh mienh ninh biomv. Ninh nanv jienv dauh mba'zorng biomv qiex bieqc mingh benx dauh mienh daaih hnangv mbuo nor. Ih zanc haaix dorngx hnangv mbuo nor. Liuz zuqc hnoi, ih hnoi mbuo yietc zungv daaih zoux zingh ginx se witness, mbuo mangc jienv ninh, mbuo mangc jienv Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo fungx ninh nzuonx nie. Ninh leih seix wuov zanc se ninh mv maaih qiex. Ih zanc mbuo mangc jienv se kuv, mbuo yietc zungv daaih, jang mbuo gorngv nor, nzung naaic mbuo baaux liuz, mbuo daaih mangc zoux norm zingh ginx hnangv, daaih mangc ninh nzuonx nie hnangv liuz, Tin-Hungh aengx gorngv yiem da'3 zaang 19 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc zoux gong kouv, cuotv ziex sin hanc wuov deix ndau cingx daaih haih cuotv deix ga'naaiv. Naaiv se Tin-Hungh heuc ninh zeix dauh dauh mienh daaih biomv qiex bieqc ninh mba'zorng mingh. Liuz ninh gorngv mbuox wuov dauh mienh, Naaiv mingh meih zuqc zoux gong kouv nyei, meih cuotv ziex sin hanc cingx daaih wuov duqv nyanc duqv hopv. Beiv hnangv ih zanc mbuo zoux gong kouv nyei, mv baac mbuo mv baac mv nqemh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Heuc mbuo dauh dauh mienh aah, zuqc zoux gong, dauh dauh mienh aah, zuqc zoux gong cingx daaih duqv nyanc duqv hopv. Zoux taux ninh nzuonx seix, zoux taux ninh nzuonx seix, zoux taux meih aengx nzuonx benx nie, weic zuqc meih se nie benx daaih. Meih se nie, meih oix zuqc aengx nzuonx benx nie aqv. Ih hnoi ninh se nie benx daaih, mbuo yietc zungv nie benx daaih. Haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac mv duqv leiz gorngv mbuo yietc zungv naaiv nie benx daaih. Taux mv norm hnoi, nqa'haav laai hnoi, lingh wuonh Tin-Hungh biomv daaih nangh nyei benx hnangv mbuo norm dauh wuov, ninh mingh tin-dorngh mi'aqv. Ih hnoi mbuo mangc naaiv se kuv hnangv. Liuz mbuo yietc zungv daaih zoux witness gorngv buatc mbuo fungx ninh yietc nie. Benx nqa'haav laai mbuox mbuo yietc zungv gorngv mbuo yaac Tin-Hungh heuc mbuo nor zoux, mbuo yaac biei jienv zoux. Ninh benx nie mi'aqv, mbuo fungx ninh nzengc benx nie. Mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei witness mbuo buatc jienv ninh. Dangh mv zeiz mbuo mv baac Janx tengx mbuo fungx ninh njiec ndau nyei. Liuz mbuo yietc zungv daaih laengz zingh oc. Laengz zingh mienh muoz. Jangx nduov biauv-ziouv gorngv mbuox mbuo, wuov ziangx naaiv liuz aengx nzuonx wuov jiex, liuz biauv la'haaix se mbuo yaac hiuv duqv zipv mi'aqv. Liuz ih zanc mbuo zoux zingh ginx. Liuz yie daux gaux liuz, simv Janx aqv oc. Gorngv ndaangc, gorngv Janx, gorngv Janx. Let me just share what the pastor just shared with you. So you guys know that from the beginning in Genesis, God created everything on this earth, right? So once He established everything, then He created a human being. So based on Genesis chapter 2, verse 7, the Bible says, "Then the Lord God formed the man from the dust of the ground. He breathed the breath of life into the man's nostrils, and the man became a living person." So as we believe the Bible, as we believe that God created a human being and everything else, the breath that He's given us is the breath of life. So without God, we don't have breath of life. So as we pass, if we get older, illness, whatnot, as we pass, we're witnessing that. You know what? When God has set the time for us to go, and we're all gonna face this one this day, right? So none of us can escape death. But when God has taken His time for us to go, God has prepared His place for us. He's taking the breath of life that He's given to human being, and He's taken it. And He's the only one that can do that. Okay? So just remember that God created human being, breathed the breath of life, and we became living human beings. So the time that's set for us now is God has taken, you know, the life, the breath of life back to Him. So as we see now, the Bible talks about the shell, the new earthly body we have to put into the ground because we are made from the dust. Okay? And our spirit, as we leave, we're in the presence of God. That's what the Bible is talking about. So in Genesis chapter 3, verse 19, "By the sweat of your brow you will have food to eat until you return to the ground from which you were made. For you were made from dust, and the dust you will return." And this is what we're doing. God has said that, you know, He breathed the breath of life. As we cultivate, as we work and eat in this world, when time comes for us that God has taken the breath, we will go to the ground because we're made from ground, from dust. Amen. Okay, so thank you all for being here. I know you young folks, you know, hopefully you grasp that, you know, one true God is the creator of all things. And the life that you're breathing now is from Him. Okay, the time that He set for all of us is different. We don't know when. But I encourage you guys to really think about that, about your life. Okay, have you given your life to Christ yet? You know, by faith. So if you haven't done so, please do so. Because you know that life that we live on this earth is not forever. We will somehow, you know, be given return to the ground. But we want our breath that's given us from God, we will return to Him and be in His presence if we have faith in Jesus Christ and faith alone. Okay, so thank you all for being here. Thank you for listening. Hopefully God's word has been, you know, planted in your heart from now on. Thank you. Thank you. Mbuo daux gaux, mbuo zungv daux gaux liuz nqa'haav laai ziangx. O Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih, meih nyei en hlo haic, gorngv duqv dauh dauh longx. Ih zanc yie mbuo ei jienv meih nyei leiz yaac buatc yie mbuo nyei doqc naaiv, ih nzuonx seix se Ziouv zorqv Ziouv nyei qiex mi'aqv. Ih zanc yie mbuo mangc ninh mv norm se benx sin kuv hnangv. Yie mbuo yaac daaih caux jienv nduov hmuangv doic fu'jueiv fun-faqv mbuo, nduov jorm daaih hoc ninh mbuo mv norm sin se ih zanc yie mbuo dorng jienv Ziouv Tin-Hungh zoux gorngv ninh fungx njiec ndau aqv, ninh zuqc jauv ndau jauv nie, yie mbuo duqv zoux, weiv ninh buatc jienv ninh, buatc jienv Ziouv heuc yie mbuo hnangv nor zoux. Liuz tov Ziouv orn ninh mbuo bieqc Ziouv nyei hnyouv, bun ninh mbuo fun-faqv mbuo duqv baengh orn, duqv njien-youh, mv weic naaiv guaax hnyouv nyei oc. Ceng Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo zoux ziangx aqv. Ceng Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ok, mbuo ziangx, mbuo simv ninh mbuo. Which lower flower, ninh mbuo duqv guaengx the flower. Yeah, and then after we can do the other flowers. Just put the gloves into the candle. Go around, wrap the clothes in it. It's right there. While we lower her, let me just take a moment and say on behalf of the Stratford Edmonds Funeral Home and the Merced Cemetery District crew, we'd like to offer all of you our sincerest condolences for your loss. We hope that you have many fond memories of Mrs. Saechao and that they are everlasting. Thank you. Thank you. Thank you. You're welcome. You guys get in line. Go first. Get it behind. Want me to get on one end, or, yeah, or you want me to pull it? Go on that side, Daniel. Sister, where's your eulogy? You wanna throw it in there? You got a copy? Okay, let me get mine. You got a copy, right? Okay. Bungx zoh bun ninh nyei sin-sei njiec ndau dongh naaiv. Dorh jaa fin-saeng mbuo gorngv wuov, ninh nyei lingh wuonh, Tin-Hungh zipv faaux mi'aqv, ninh nyei sin-sei zuqc jaauv njiec nzuonx ndau benx nie, jauv benx nie, jauv nzuonx benx nie. Ninh zorqv nie nanv daaih ih zanc jauv nzuonx aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh se benx hnangv nor. Mbuo dauh dauh mienh biaux mv ndutv mv norm, mv diuh jauv biaux mv ndutv, dauh dauh mienh maaih. Tov Tin-Hungh caux mbuo yiem, Singx Lingh orn hnaangx, ziouc goux jienv mbuo hmuangv doic baengh orn. That could be the first one to go, right? So we'll be the first one. Please. Laengz zingh oc, nyei hnangv nor, mbuo naaiv laengz zingh. Sa mbuo oix bouh ga'naaiv cuotv nzengc liuz, ninh mbuo wuov guaengx biangh njiec bun jienv ninh ziangx aqv. The wheels loose on the other side. You're good right there. Hitv jiex ga'zaan, yiem ga'zaan ninh mbuo zoux daaih da'hnangv miev nor maengx. These are all grandkids. 30 grandchildren, and 20 great grandchildren. Yietc zungv zorqv biangh hietv njiec fongc bun dauh dorc. Familia, familia. Loz-hnoi mbuo mienh gorngv ndongc nungx wuov dongh naaiv. Mbuo dauh dauh mienh zuqc ndongc nungx se daaih duqv njien-youh. Mbuo ndongc nungx mbuo zorqv mbuo nyei loz-kuqv hietv njiec, njiec ndau liuz, mbuo nyei lingh wuonh baaux tin-dorngh. Se daaih gorngv heuc mbuo loz-hnoi gorngv ndongc nungx wuov. Ih zanc mbuo se daaih buatc, se daaih hiuv duqv Ging-Sou mbuox mbuo hnangv nor. Folks, can I get everybody to get on that side, please? Lenv deix, yie naaiv zouv lai-hnaangx. Dongh deix yie naaiv zouv lai-hnaangx zingh qaqv lorh haic, wuov mangc buatc liemh zeih ngorc gau, se nzueic gau, liemh zeih ngorc gau. Hiuv sie nzengc maiv loh. Mv guaax naaiv yie naaiv, guaax yie naaiv siv orv dauh. Dauh yie naaiv siv orv. Mv dauh mv baac daaih yie naaiv meih. Daaih mingh. Mingh yaac. Orv, zeiz naaiv jiex naaiv daaih orv maaih mingh nyei naaiv. Mingh huaav oc. Ok, ok. Zoqc deix. Mv dauh yaac kuv taux daaih. Mv dauh yie naaiv zoux gong kouv gauh lorqc, mv dauh naaiv. Zoux gong kouv dingh loh. Mborqv ding nor, ninh gorngv, mienh gorngv mborqv ding nor gengh mborqv kouv haic aqv. Mv zeiz gorngv gorngv nziaauc aqv, gengh zien zoux aqv. Ninh mbuo loz-hnoi nor gorngv mborqv ding, gorngv mv zien gorngv-baeqc fai hnangv naaiv zien-zien loh nor gengh mborqv ding zien nor. Deix zungv janx-doic la'haih zungv. Haiz camv nyei oc. Deix gaav lorz deix naaiv. Deix naaiv. Mborqv ding henv oc. Mv deix mborqv ding henv aqv. Mienh zoux ziangx liuz mborqv ding nyanc hnangv. Loz-hnoi mienh gorngv mborqv ding nor, ih zanc naaiv gengh zien aqv, dongh gengh zoux deix loh, mv zeiz gorngv mborqv ding loh, gengh zien zoux aqv. Dongh naaiv mv deix naaiv gengh zien aqv, mv deix naaiv. Mv ziux mienh lorqc, ziux orv. Dauh zaih, zaih yaac ong-daa dongh dauh lauh haic mv buatc zuqc siev mv duqv ninh aqv. Mv dauh yaac benx doic zungv, benx mbuo nyei muoz-doic zungv. Haaix longx hnangv dorc. Weic saah? Haiz longx hnyouv duqv buangh oc. Haiz se mingh njuov deix. Deix zungv deix doic. Haiz gorx-cietv, haiz gorx-cietv zanc taux daaih caux Yienc Weiv gorngv waac nyei naaiv. I dauh. Haiz Sandy, longx nyei saah meih? Longx nyei. Naaiv ninh mbuo sieqv lai dongh mv dauh aqv. Naaiv ninh dorn, naaiv Weiv, Sandy Weiv, mbuo maaih m'sieqv hmuangv. O, maaih i dauh sieqv ndau. O, ninh mbuo maaih buo dauh fu'jueiv caux ninh mbuo maaih biaa hmuangv mi'aqv. Longx hnyouv haic. A'hneiv haic oc. Longx hnyouv duqv buangh oc. Longx hnyouv haic lorqc. Liuz yaac mv buatc jiex, kov buatc dauh nzunc hnangv. Haiz gorngv nyei lorqc mv baac, gorngv daaih nyei lorqc mv baac mv gaengh buatc. Ih hnoi buatc aqv. Laengz zingh lorqc, meih yaac benx doctor mi'aqv, longx aqv. Naaiv ninh benx doctor oc, ninh zoux doctor, teacher oc, benx teacher lorqc. Zoux teacher benx fin-saeng njaaux Yiem horqc dorngh njaaux fu'jueiv. Yiem horqc dorngh njaaux fu'jueiv saah? Mv zeiz. Horqc dorngh naaic daaih school nzengc lorqc. Longx hnyouv oc, hnyouv laengz zingh. Zanc ninh mbuo mbaih jienv mingh zorqv hnaangx nyanc aqv. Mbuo haaix dauh mv gaengh nyanc nqox daux wuov daaih zorqv oc. Aqv, jiem caux nyaanh nqox deix mi'aqv, jiem nyaanh nqox deix aqv. Mi'aqv. Daux, mbuo yietc zungv daaih nyanc hnaangx oc, daaih zorqv hnaangx nyanc oc. Gorngv weiv aac, gorngv weiv aac.